Hello dosto, ecche aro mui tomar loi aro ekko nuo video loi dega olungi. Je video bor onek hinam hoide importance age, je ami jar halle somoyot, ortat winter seasonot ami nanakkan het hitti guri, nanakkan je ton pat utponno guri hedot. Ei je Borgang pare pare, Borgangor hinam hoide ekka bidire side-ot ba gang pare pare gurinei nanakkan ton pat ami banei. Sei ton pattani hi hi bej guri hon som iyegani mane ei elakat banei pari seni mui tomare degebatte jangor. Te ekkan ekkan guri degem, jatte video bo last song sebatte tomare hojoli ragangor. Te ibe olode horobigun gaj, ami bekkune sini horobigun iye phul putton dori berodonni. Bej guri olode biguno nombor utponno oi mone goronge ai. Ei je jemon igun tide bigun gaj, ekdom dol dol tide bigun. Ei igun tide bigun hoda. Ei je Borgang pare pare sangadik gurinei tide bigunon, horo bigunon. Te mui tomare degebatte jangor. Ei horo bigun, tide bigunon olode mor hedot utponno gorongor mui. Ei. Te ei loge age ei hudu sak agabar, ekdagi sangot uder. Ei hudu sak som dol dol oye. Ei hudu sakkani jekkene gulo guli duribek sekke boli obo. Ejo ekkena mora pedera guri age. Gang pare pare amile jekke huji diba, amileyo sangadik dole gurinei oi. Ei so amilegulo ekkere no heleyo hebar mu. Pon pon ranga ranga iye so. Indi amileyo bane pare. Dosto, igun olakke iye, hemsumi. Hemsumiyo ei Borgang pare pare je het guri, iyenit sangadik guri hinang hoide dol dol hemsumi doron. Ekdom poripunno, poripunno iye hemsumi. Ei. No heleyo hebar mu. Te tomare hiju ekka hemsumi degebatte jangor bidire side-ot. Ei hemsumi. Dol dol. Te hemsumi olode tel mari heleyo sot, macche heleyo sot. Te se bara hinang hoide sidol loi heleyo sot, uji heleyo sot. Je hono iye gurinei hei pare hemsumi. Uyo udu song bekkan gulo gulo guri hemsumi docchon. Degebatte, te aro degebatte jangor tomare bigun gaj. Igun olakke jet bigun. Ei ekdom dol dol sara oyon. Saragun igun maj muloyo no on parang, otte lage laga jeyede. Ei phul pudibe rokto odon. Te se bigun gaj mui tomare degebatte jangor. Ei bigun, bigun sara igun olakke. Ei bekkan agon. Ui. Engiri hinang hoide biguno hoda bana oi. Ibe olode jet bigun. Jigun nahi bajarot available pai, bej guri pai igun. Edo somoyot bana ek potte noi, bekkani huji pare. Jemon ibeni amile hujo jeyede iye so. Luji luji ete ek dagi amile do dega jeyede hinang hoide bijigun ba gulogun pakkonni, hintu igun ete iye sigon sigon gulo oye. Gacchuno ejo bade bade oye. Parmano dole no oni. Bekkan agon uyo amile gaj. Te igun olode lamma sumi. Ei lamma sumiyo sangadik sot uji heleyo sot je hono guri hei pare lamma sumi, hajayo hei pare. Hajayo hei pare lamma sumi. Igun ei Borgang pare pare hujile sangadik guri utponno oi. Ibe ole lamma sumi hodabo, iye so. Suguri sak. Ei suguri sago hoda gulo docchonne ikkunu. Suguri sago hodat ei sumi. Bekkan, bekkan, bekkan sumi. Ui, du songa. Te tomare do degangor Borgang pare pare bej guri hi utponno oi. Ei ye so suguri gulo, suguri sak. Te utponno oi tide sak. Ei ye ibe tide sago hoda. Bekkan tide sak, tide guloyo docchon. Ei ekka joror obabo karone thik moto jor no pana ekka ranga ranga oye. Tobu jor peboyo sangadik boli guri udibo. Te thik ei Borgang pare pare aro hi oi? Ei ye so hola gaj. Ei hola gajo sangadik boli boli on. Borgang pare pare mokke, mokke ganiyo dol oye. Ei esa mokke, mokke gaj ai. Bej guri do hobar moto noi, olode ei sak jatiyo gani, rei sak, mulo sak, peren sak, ibeni sangadik gurinei banei pare. Ei dol dol phul, phul putton. Iyen olode peren sak. Ei rei sak, bor bor rei sak ibeni. Te hettetit ei suguri sak, suguri phul do benne ole side oi jannoi sagor. Hintu hora pocchon ikkunu bej phulun sinileo do horaun lagi no paron. Ei ye so, hettetti hindokke guri oi. Ibeni olode pujibagor. Ei sangadik dol dol pujibagor oye. Pujibagorani so ekdom hala hala. Sangadik dol oye. Pujibagoro hoda. Ei Borgang parot olode ei jar halle seasonot onekkani jinis utponno guri pare. Te so mulo. Mulo loi pujibagor jekke rani heba. Ekdom tui thak mui jang. Honna holo bara sorot juni hina hoide hari lole o juri no puribo sanne sot oi. Ibe olode mulo hoda. Te ei sumi hoda jo degangor tomare bar bar. Ekdom boli lamba sumi. Ei ye so, dol. Ei sumi hodattun onek sumi utponno obak, onek doribek. Te igun ek babot docchoni ei so sumigun, halayo agon, elo agon. Sangadik dol oyon sumi hoda. Te tomare jo degangor. Te hedot sante ibeni loi saj baj gurinei nanakkan ton pat utponno guri guroi engeri beja hine gurinei hi nang hoide puran baja pore. Bej guri olode ei elakar manuchunor hettetti guri egunor singiri mane puran toradon bajadon. Se loge loge degangor tomare aro ei ye dol dol, ekdom sebar moto. Ei hedo malikko sangadik hammo. Degoni puro do ta hettan. Te Borgang parot ibe ejanne do guri juni rai palle do hobar moto noi. So ye ejanne dol. Ibe olode tidebigun hoda. Ui, di song age, uyo, bana tidebigun iyot. Te tomare aro tidebigunor loge loge horobigunor technique an ekka degangor. Ei hedor malikko hengeri horobigun baneye. So. Iyen olode alu el, alu. Iyot alu el agon. Ei so. Ui, di song alu el. Te ei alu elunor thumanit horobigun bojei de, ekko, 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 ekko bojei de. Te se horobigun gacchunot aro pijedi baj ekko de, iye so dole guri clear guri dege. Jehetu horobigunun juni dangor on ba horobigun gacchun juni dangor on, horobigun juni doron, ottat olode goli no puribatte. Aluguno side-o indi goli no puribekkoi. Siyot mane baji thebak gulogun, horobiguno gulogun dulo dulo guri thebak. Ei ye so alu het. Te iyeni ekka panir obab, ekka mora mora guri age mone gorong. Jo pani degi nahi sanne. Joni pani pedo aro ettum bej uttom, ettum bej dol olun bor bor alu olakkun. Ibe olode alu hoda. Ottat olode ei alu ikkunuyo Demagiri bajarot prai dam. Te Lunglei, Aizawl ecche nanakkan jagat do local alu hole ekdom 700 guri tenga ugure, sangadik dam. Ei alu utponno guri parileyo hinam hoide poran baje pare. Te ei so, te ibe olode horobigunor technique tomare degangor. Se loge degangor aro jet bigun, jet bigun, jet bigun. Igun ole jet bigun. Ei jet biguno hoda. Ui, di song age. Ei technique-an dol age, iye so, horobigun gacchun ekdom boli boli sebar moto. Dol dol. Ei technique-an so. Jara jara hi nang hoide horo bigunor technique no jano, hingiri banana, iyotto sigi pariba. Horo bigun gacchun line line guri laga jebo. Se line line guri lagenei te di line-o sere hingiri moddhe baj bani dile ekdom dol lage uyo so. Jekke nahi horo bigun gacchun ojol obak, dangor obak, igun hi nang hoide goli no puribek. Dol age system-an. Bekkuno duyo baj bani di. Hengeri mane saj baj gurinei ei Borgang elaka manuchun mane ami poran baje pari. Hedor view bo ekka degangor tomare Borgang parodu so. Hub dol hed iben. Ei sakpat elapadi niyo sangadik boli boli hala hala iye so. Madiyen Borgangor aba hana, ei sakpattine Borgango aba hebai madiyen sate hub boli guri thai. Te tomare ei loge loi berangor loi aro hedot jeni nahi kuno pai, sen jinissaniyo mui degem mui. Ei je ibeni ole dimiti de. Ei somoyot sangadik iyeni hajai. Te ibeni onek hiju iye guri hei pare, rani hei pare, goram guri hei pare, padaloi puri hei pare. Te ibeni olode high pressure-o hi nang hoide normal gore dimiti de. Te iye so, indi hedo side-o indi mui tomare nejangor aro. Dol dol resak. Ei season-ot ei resak ole bari olek manuchune son no pan. Hante jo ei season-o bek helona dorkar. Season-o jinis season-ot no hele, mane jekke nahi ibeni udi jabogoi sekke pottei pai. Purane maile hei no pai. Ei ye, sana sago hoda. Te tomare degangor sana sakkani iye so janye boli boli. Dol sana sak. Ei sana sakkani jekke gulo, iye, sana biji duribek, sana duribek. Sekkene olode bajarot bejon noi di ai tara. Te so. Te ejani het hetti gorana heyo pit tai. Te dui olode tenga poije income oi. Tenga poije income oi. Te sei loge loge hi nang hoide benne belle amar ton pat habore. Seni bek ei hedo ton pattoi hi nang hoide baji thei pari ami. Ei ye gang hulle sak. Sana sago hoda boyo biret age. Te degangor aro tomare indi pren sago hoda. Ibe olode purely pren sak. Onyo sak nei, bana pren. Ei so, hub dol dol. Ini olode purely pren sak. Ei, bekkani dol. Ui, ui, di songe. Ei Borgango parot abagano dol, sak pattaniyo dol, elabadi bek dol oi so. Senotte Borgangor paro manuchun sangadik hammo tan, ham goron. Ei je onekkani jagat dega jaide ton pattani monga monga, hintu ei Borgango parot het hetti gurinei utponno oi hinettei ei elakar, ortat olode ei bajarot ton pattani sangadik sosta guri beji pare. Elapadi utponno oi karone sosta idugo ton pattani. Bere hure no ebo ita hettan, biret age. Sangadik hammo age manuccho. Ekkur do berelung, degelung tomare ton pattani henjan pela. Tar hi nang hoide hamor technique-ani henjan pela ekka comment guri janeyo. Te juni gom pele mo channel-o ekka doye gurinei share gurinei subscribe guri do, like guri do. Itte ole ejo nuo nuo channel, subscriber sangadik hom. Ei ye so. Ini olode ei Borgang elakat het hetti hi hi bej guri utponno guri pari. Iyot do ye phul putton thik se dol dol oye sana sakkani ekdom jubur botte ye so. Te tomare bekkani degebatte jangor mui, ekkan ekkan guri degangor. Ei Borgang elakar ton pat bej guri hi utponno guri pari ai ami. So, channel-lo mor ejo nuo nuo subscriber-o hom, te juni gom pele ekka subscribe guriba, se loge share guriba, like guriba, iyen toma bekkuno sidu hojoli. Puttingulo gaj, igunore hoide Changma hodaide puttingulo gaj. Ei puttingulo so. Ekkan pare pare puttingulo gaj agon. Ekkan hi hedo age. Te hedor pare pare puttingulo gaj. Daga sumi gaj, daga sumi hoda ibe, bana daga sumi. Ei daga sumi. Ekkan agon daga sumi. Te Borgang parot do tomare hongor, Borgangan mui jo degebatte jangor. Ei bot ejer, bot ujolla mon gorer so. Bot ejer uyo tolottun. Ei Borgang parot ei jinissani oide ai, ei sabarang so. Sabarangani ekdom dol, sabarango hodabo. Ei somoyot ei sabarang obab nei. Ibe olode jaralle somoy. Jaralle somoyot sangadik het hetti guri pare. Ei jehetu barije somoyot do hono no bare. Barije somoyot iyeni goda bure jai. Jekkene bure jai sekke sor pole aro bej boli oi. Ei ye so milegulogun. Ibe olode Borgang pare pare ibeni utponno guri pare sangadik gurinei. Video bo har har gom lakke ekka doi guri comment guri janeyo. Iyot ekka ejer. Indi olode Borgango parot het. Borgango paror het. Bekkani dol so. O hullo olode Bangladesh. Ami jani guri Indiat ei saj bachchani guri Bangladeshot o jo goron. Tarayo thik se hammo uyo dege uguredi. Sen Bangladeshot tarayo hola bagan lageyon, uyo hola bagan. Ei hulo olode India ba Bharot, te o hulo olode Bangladesh. Ei gadat bot age. Engiri sajbaj gurinei ei Borgangor elaka manuchchune puran bajar nei ai. Jarar sagori bagori nei, dukkam guri han, het hetti guri han, tara engiri bajar nei ai. Ibenit ei manuchor boyo sangadik hammo. Ta horobigun gacchun dele luk gore para oyon iye so. Ekka ekka agon noi, horobigun sangadik dol obak. Ekdom dol horobigun gacchun. Ibe olode Borgango parot iye so. Hono durot noi. Borgangan ar tar hettan ekdom. Te iyot olode pani juni lagede oi, Borgangottun shortcut-e pani tuli pare. Mone hole machine loi tuli pare, solar nana ekkan fitting gurinei tuli pare, mone hole balti loiyo tuli pare, osubide nei. Video bo hindokke pela ekka janeyo, juni dol pele ekkena hoyo, dol no peleyo hoyo. Borgang parot hi hi hoi, bej guri ei winter season-ot, winter season-ot ei Borgang elaka manuchchune hi hi ami utponno guri seni bekkani tomare highlights guri degelung mui. Te ittur degenei degei mo video bo iyot dujei dongor. Bekkunore patturu turu, gom thakko, suge thakko.